Tervitus, olen Raido Puust ja me jätkame IFC Vaatur tarkvarade tutvustamist. Seekord võtame vaatluse alla vabavaralise Tekla PIM Site nimelise tarkvara, mille võib siis alla laadida tekla.com veebilehel. Olles tarkvara installeerinud, saab selle taas käivitada ja kui tarkvara on käivitunud, siis ma näen tarkvara nii-öelda esilehel või esivaatel enda olemasolevaid projekte, mis ma olen siis varasemalt loonud. Mõistagi, kui ma alles selle tarkvara endale installeerisin, siis neid mul väga palju olla ei saa. Küll on siin olemas ka tarkvaraga kaasa tulev näidisprojekt, mis siis kannab nimetust Tekla PIM Site Demo Project. Lisaks sellele tuleb tähelepanu juhtida, et tarkvara eeldab, et me loome ka kasutajanime või konto. Seetõttu hetkel ma ka näen, et mina olen siia sisse loginud. Tarkvara üldised seadeid saan ma redigeerida ülalt paremast nurgast settings. Klik sellel. Kui ma nüüd soovin mõnda olemasolevat IFC faili avada, siis ma klikin ülal vasakus nurgas nupul Open. Kuvatakse vastav dialoog. Ma näen jällegi nüüd erinevaid formaate, mida ma saan avada. Siin üheks suureks erinevuseks näiteks Solibri Model Viewer'iga on see, et lisaks IFC failidel on mul võimalik avada ka DVG ja DGN laiendiga faile. Aga IFC poole pealt siis on toetatud kõik need põhi IFC formaadid, IFC, IFC ZIP, IFC XML, nii et universaalne tarkvara IFC failide avamiseks. Valin seejärel kataloogi, kust ma soovin IFC faili avada, hetkel siis üksikud IFC faili, klikin Open. Mulle lisatakse siia esilehele nüüd uus nii-öelda leht. Mul on võimalik klikida nüüd omakorda View nupul. Seejärel minu tarkvara kasutajaliides muutub. Ma olen nüüd nii-öelda selle faili vaatamise režiimis. Ja kuna ma hetkel avasin väga lihtsa maapinda või planeeringut käsitleva IFC faili, siis avaneb see suhteliselt kiiresti. Minu kasutajaliides on põhimõtteliselt jagatud kolmeks. Vasakpoolne sektsioon on koht, kus ma näen siis enda IFC faili. Saan klikkida selle ees oleval kolmnurgal selleks, et näha lisainfot enda IFC faili kohta. Me hiljem näeme ka, et Tekla PIM Site võimaldab mul koordineerida omavahel mitut erinevat IFC faili, ehk siis neid koos vaadata. Sellisel juhul me nimetame seda rohkem projektiks sellest hetke pärast ja sellest lähtuvalt ka on siin võimalik, et ma saan nähtavust kontrollida erinevate IFC failide juures või siis hoopis muuta värvitoone. Seejärel kesksel kohal, nagu ma näen, on mu mudeli vaade, IFC faili vaade, kus jällegi on üleval nupuriba, kust saan kontrollida, mida parasjagu näidatakse. No näiteks on mul võimalik valida mõned objektid kontrolklahvi all hoides ja seejärel klikkida Hide Selected ja peidetakse. Seejärel, kui ma soovin aga jällegi tagasi tuua neid peidetud objekte, siis saan klikkida näiteks Show All nupul. Juhul, kui ma mudeli nihutamise liigutamisega olen võib-olla liiga palju eemale läinud, siis ma saan kiirelt valida Fit to View ja minu mudelid suurendatakse vastavalt. Mul on võimalik teostada ka objektide valikuid läbi Aria Selection töövahendi. Ja lisaks paremas servas on nüüd erinevad vaadet mõjutavad või vaatesuunda mõjutavad töövahendid. Ka siin tarkvaras töötab vasak kiire nupp, kui ma hoian seda all ja liigutan iirt, siis ma saan mudelit vabalt pöörata. Kiire keskmine nupp rull töötab suurendamise vähendamisena ja kui ma hoian iire keskmist nuppu all, siis töötab see nihutamisena, ehk siis pan. Lisaks on mul parem sektsioon, kus ma näen nüüd infot minu poolt valitud objektide kohta, teises on alam objektide tasandit. Mul on siis näha siin alam grupeeringud, millises grupis alam objekte mul on. Saan neid siit ükshaaval klikkida. Avades vastava gruppi, kust on mul muulgas võimalik seda objekti ka peita või näiteks muuta hoopis värvitooni. Default color valik on siis, et taastab esialgse värvitooni. Mul on olemas ka üleval omakorda objektide filtrid. Võin võtta siit näiteks layer ja sellisel juhul ma näen taas kihtide põhist grupeerimist. Kuna tegemist on hetkel AutoCAD põhisest tarkvarast eksporditud IFC failiga, siis on siin kihtide nimetused. Ja jällegi mitu alama objekti vastaval kihil on. Üheks suureks plussiks Tekla PIM Site juures on see, et ma saan koordineerida või koos vaadata mitut erinevat IFC faili või siis
teisi toetatud faili tüüpe. Nii et olles avanud ühe IFC faili, on mul võimalik klikkida ka nupul Add Files siin vasakus servas ja saan valida näiteks lisaks ka hooneid esitava IFC faili, klikin Open. Ja juhul, kui meie poolt avatav lisa IFC fail on koordinaatide ja pöördenurga mõistes koordineeritud, siis peaksid need ka oma vahel ühilduma õigesse kohta kuvatama. Ja ma näen nüüd, et siin vasakus tulbas on mul hetkel kaks erinevat IFC faili, kuid neid võib olla siin ka kümneid ja kümneid. Kui ma nüüd soovin olemasolevaid faile sulgeda, siis ma võin liikuda Home paanile. Ja lisaks tavapärasele, ütleme siis faili avamisele, on mul võimalik luua ka kohe projekt ja näidata seejärel ära projekti kataloog, millest hakatakse faile laadima. Selleks ma klikin New Project nupul. Mul on nüüd võimalik klikida nupul Project Management ja seejärel valida Project Folder. Saan seejärel näidata ära kataloogi, kust hakatakse laadima projekti kuuluvaid faile. Projekt 001, klikin OK. Ja seejärel saan klikida jällegi View nupul. Nüüd, kui projekte avatakse, on mul võimalik projekti kataloogist automaatselt laadida kõik sobivad IFC failid. Selleks ma klikin siin esimesel nupul Load all new models from default folder, aga mõistagi mul on võimalik kasutada ka nuppu Add files, mida me vaatasime eelnevalt. Ja nüüd hakatakse neid vastavalt laadima, sõltuvalt nende mahukusest võib jällegi selle tervikprojekti avamine, koordineerimine võtta veidi aega. Mul on võimalik neid alamfaile ka grupeerida siin kasutaja liideses, valida new model group ja seejärel paremini neid IFC faile siis tõsta ümber. Peale laadimise lõpetamist saan ma taas jällegi enda tervik projekti navigeerida, valida üksikuid objekte, vaadata nende kohta lisa infot. Võin kasutada ka markup töövahendeid. Siin keskmisel paanil ülal on markup paan. Saan muulgas kasutada jällegi distantsi mõõtmise töövahendit või siis joonistada siia midagi peale marker töövahendiga. Ja mul on ka töövahendid selleks, et neid tehtud märkuseid kustutada. Clear all red lines ning ka siis clear all measurements. Ja kui soovin lisada kommentaari, saan kasutada add note töövahendit. Mul on võimalik nüüd neid üksikuid IFC faile ajutiselt peita kasutades vastavad silma ikooni, selleks, et võib-olla näha täpsemalt mõnda üksikut objekti või IFC faili. Ja mul on võimalik muuta ka veel kord siis IFC faili põhiselt värvitooni. Klikkides nupul New Model Group, ma saan just nimelt tekitada siia alam grupeeringu, saan anda sellele nimetuse, näiteks partner 1 ja nüüd võin lihtsalt vasakut nuppu all hoides tirida üksikuid IFC faile vastavasse gruppi, ehk siis ümber jaotada neid. Selliselt on mul mugav viis mahukamates projektides korraga kogu grupeering näiteks ära peita. Nii et kindlasti lihtsustab ta mudelitega töötamist. Nii et Tekla BIMsight tarkvara näol on meil tegemist lihtsa IFC vaatur tarkvaraga, aga mitte ainult IFC faile. Ei saame avada, me saame siis ka DVG ja DGN faile siia projekti lisada, luues sellega kombineeritud projekti. Meil on võimalik sellesse olemasolevasse projekti lisada märkuseid, kasutades markup töövahendeid. Meil on võimalik ka kontrollida objektide omavahelisi kattumisi, lõikumisi, kasutades selleks conflict checking paani, aga sellest edaspidi. Ja meil on võimalik näha ka objekti lisainfot. Kui ma valin objekti, teen seejärel parema klõpsu ja klikin elemendi nimetusel, siis paremas sektsioonis ma näen selle objekti kohta talletatud lisainfot. Ja seda sõltuvalt nüüd objekti tüübist, näiteks on mul ka siin arhitektuursed objektid. Kui ma selle valin, siis osade objektide kohta ma näen märksa rohkem info. Seda siis sõltuvalt nüüd objekti alamtüübist. Projekti saan ma sulgeda ülevalt projekti nime kõrval olevast ristist. Seejärel võin projektidele anda ka uue nimetuse, et oleks neid edaspidi lihtsam üles leida. Ma saan selle projektiga salvestada failide paketina Save as a Package ja see läbi ma saan selle saata teisele osapoolele. See failide pakett sisaldab siis kõiki minu projektis olevaid alamfaile tehtud märkuseid, nii et nii on lihtne infot vahetada. Nupu Remove abil saan ma ka olemasoleva projekti eemaldada siit enda tarkvara töölaual.